Feria tertia, infra hebdomadam secundam pasque. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii secundum Ioannem. In illo tempore dixit Iesus Nicodemo, Amen, amen, dico tibi, oportet vos nasci denvo. Spiritus ubi vult spirat, et vocem eius audis, sed non sis unde veniat aut quo vadat sic est omnis cui natus est ex spiritu respondit nicodemus et dixit dei quo modo possunt ex fieri respondit iesus et dixit dei tu es magister israel et de quignoras amen amen dico tibi quod cimus loquimur et quod vidimus testamur et testimonium nostrum non accipitis Si terrena dixi vobis et non creditis, quomodo si dixero vobis celestia credetis? Et nemo ascendit in celum, nisi cui descendit de celo filius hominis. Et sicut Moises exaltavit serpentem in deserto, ita exaltario oportet filium hominis, ut omnis cui credit in ipso, abeat vitam eternam. VERBUM DOMINI En aquel tiempo dijo Jesús a Nicodemo, Tenéis que nacer de nuevo. El viento sopla donde quiere y oye su ruido, pero no sabes de dónde viene ni a dónde va. Así es todo el que ha nacido del Espíritu. Nicodemo le preguntó, ¿Cómo puede suceder eso? Le contestó Jesús, ¿y tú, el Maestro de Israel, no lo entiendes? Te lo aseguro, de lo que sabemos hablamos, de lo que hemos visto damos testimonio. Y no aceptáis nuestro testimonio. Si no creéis cuando os hablo de la tierra, ¿cómo creeréis cuando os hable del cielo? Porque nadie ha subido al cielo, sino el que bajó del cielo el Hijo del Hombre. Lo mismo que Moisés elevó la serpiente en el desierto, así tiene que ser elevado el Hijo del Hombre, para que todo el que cree en él tenga vida eterna. Palabra del Señor. Απεκρίθε Ιησούς, αμέν, αμέν, λέγω σοί. Δέι χυμάς ανοθεν. άνωθεν, το πνεύμα χωπού θέλει η καί τεν φωνένα ουτού ακούεις, αλλού πόθεν έρχεται, καί πού υπάγει, χωτός εστίν πάς χω γεγενεμένος εκ του πνεύματος. Απεκρίθεν η κόδημος καί έπεν αυτό, πώς δυνατάει τα απεκρίθει Ιησούς και Ιεϊπέν αυτο, «Συ έιχο διδάσκαλος του Ισραήλ καί ταύτα ου γινόσκαιης». Αμήν, αμήν, λέγω σοί, ότι ο όηδαμεν λαλούμεν καί ο γεωράκαμεν μαρτυριούμεν καί τεν μαρτυρίαν χαιμών ου Έιτα επίγεια έιπον χιμήν καί ου πως εάν έιπω χιμήν τα επουράνια πιστεύσετε. Καί ουδείς αναβέβαικεν εις τον ουρανόν, ει έχω εκ του ουρανού κατά βάς ο χουλιός του ανθρώπου. Καί καθώς Μωυσές χύψωσεν τον όφιν εν τερέμο, χούτος χύψωθένα ιδέοι των χουλιών του ανθρώπου, χι να πας χω πιστεύουν εν αυτό, έχε τσοέν αιώνιον. Χολόγος του Κυρίου. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.